Ciao a tutti ragazzi, vostro lì bentornati finalmente su Battlefield Allora, iniziamo la part Sì sì, già mi fischiano le orecce, il che è... Non mi prenderei mai Kite Come volevo Sai nessuno cadere No Porca miseria, un laser Mamma mia, per quando Mamma mia Kite, fa tu un jump Ma non ho I passi, i passi, i passi, chi è, chi è Assistenza sopra chi? Ottimo Non ho capito che... Forse mi hanno salvato, però non è possibile Prima io F Vabbè Non fa niente, va bene così Sì come no, vieni qua, vieni zio Guardi, ho rimbalzato Ma che sto una palla Sì sì, domani a mezzogiorno e un quarto Ti ho porto No, no, no Non mi ammazzare Non mi ammazzare che ti faccio la bua, eh Hoi chi Allora Ma Ho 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 Tutto Pinnaccia, miseria No, no, no Perché, perché, perché pensavo A mirare all'altro Lì, a ceravelli, a picciapoli, mi aiuto Porca miseria Wow Ok, fui all'oc Oh, mamma mia Ok Bang, trattate a mannare queste cose qua Perfetto Oddio, che è questo coso? Pensavo che era un ragno Eh, che c'è di sicco No, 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 no Cioè, magari nessuno mettiamo Un colpo andrà Ce n'è uno là, ce n'è uno là L'ho visto, l'ho visto Granata Coppa all'albero che entra addosso a lui Perfetto Poi va a killato l'albero Vabbè, l'albero può creare Un, un distra... Un distraimento Che non esiste in italiano, però Mamma mia Mamma mia Mamma mia C'ha già fatta Proprio Gua, io sono gli sneak E non scemo rispetto a me Mamma mia Sta nel luogo Fu in da porta Oh mamma mia Quanto ce ne sono Fui all'oggettino Porca mese Quanto ce ne sono Qualsiasi essere umano Avrebbe sparato Lo zio li scappa No, io il cervello Mi aiuto proprio Ok Ho capito che da qua Me ne devo andare Salta sulla pretuzza Zio, vai Non mi ammazzate però Scusate No, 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 no Non ho fatto niente Non ho fatto niente No, no Aiuto Sono gare da casa però Eh sì Come no Permesso Permesso Granata Granata La Non c'è nessuno Mai avuto comunque Perché fa figo Cioè capisci Becchi uno con la granata Sì non mostro A chi stai sparando Sì? La uscilla O facciamo Tu cattiaro Ti preoccupa Io non vedo nessuno Ma gli impeganti Sono sciocati Di sicuro Però Ah eccolo Oh Ottimo Guarda Sono un cecchino Con scarac Scarac Cioè L'ho detto proprio Tipo scarolo Basta di scarolo Basta di scarac Che cavolo Ma come sto parlando Mi si sta affondendo Il cervello Per fare il video Di assemblaggio Sto camperando Nella casa Sono un pro così Io sono un camper Vabbè Saremo sul tetto E manammoci Verso nuovi confini Ho detto a fianco Praticamente Oh mamma mia Non me ne ero accorto Che mi stavi sparando Da là Ma stiamo vincendo Uh stiamo vincendo E io sto a 4-2 Ottimo Vabbè Schifo proprio Non l'ho fatto Cioè si Ho fatto cagare Proprio Sono un fifone Ho paura Wow L'hanno vista L'hanno trucidato Povero di Uno Forza Voglio rimanere 4-2 Ammazzatelo Metto qua nell'angolo Così Sì Sì Noi siamo Uh ragazzi Non lo sapevo Noi siamo Russi O russi O codardo Quack su Mamma mia Però Vai giù Campione Proprio Mamma mia Bene Bene Non so ancora Cos'è sto totale Bluesturno Ma Yeah Ragazzi 4-2 Palacint Niente Che Devo Aggiungere Non lo so A parte che sono un fifone Tutto quanto Ma va bene ragazzi Noi ci Becciamo ad un prossimo Video di Di Come si chiama Ah Battlefield Bene ragazzi Natavoto Noi ci becciamo al prossimo Video Adio Bye bye I'm Batman